On jaaraama. Bienvenue à la radio-télévision Mamounaise. Abonnez-vous à la page RTM TVE sur Facebook et abonnez-vous aussi à la chaîne YouTube RTM TVE pour votre info actualité politique débat en langue française et en pulaar. On jaaraama fota. Ka Mouvement l'UFDG Koundara International, mi annditi non kadi, haray kañum ministre justice on ka leydi meɗen, min non mi inna ministre fenandeeji ɗum ka leydi meɗen ton, kanko Alphonse Charles Wright, haray dey o holli ñande 26 septembre, waruwaruuji wannooɗi ñande ka stade 28 septembre, haray ɗum woni 2009, wonay ɗum ko fuɗɗi le 26 septembre, maanaam 26 ndu lewru ndu wonɗen ɗo. O holli non, tawaaɓe ɓen fow wannooɓe ɗin boneeji ɗon fof ko ñaaweteeɓe, rewnee ko sariya, ittiri bonnereeji ko ɓe waɗi kon. Ɗon anndi nde ñande, ko yurmini yawtuno Lagine. 300 neɗɗanke wonno ko sahimbina e ko fawi. Ɓayru wonno jemma, CDD, kañum, Moussa Dadis Camara, à l'époque, sa'a nde o ardino leydi ndin. CNDD wiyaymi, excusez-moi, hein. CNDD, haray dey buy jemma wonno ɗon, jemma militaire ɓe, ɓe yahayno ka stade ñu hocca fureeji ɗin, fureeji ɗin, ɓay haray no ɗuuɗi haa feƴƴiti keerol, ɓe yaha ɓe surroya goɗɗum, goɗɗum ɓe bugoyo ka ndiyan. Yer ka konta ko kañum pression ko heɓuno feere mum yehi haa konti, anndi yimɓe ɗo ɓe waawi ɓe kontude. Ko yimɓe 157. Kono hino ɓuruno ɗum nde laaɓi 1000. 300 e ko fawi neɗɗanke warano nden ñande. Ko ɗum ɓen militaire ɓe wanno. Wannooɓe non ɗin boneeji, haa ka woni ɗo buy e maɓɓe no ka armée, ha. Buy yahi réforme, kono buy kadi no heddi ka armée. Haa ka woni ɗo ni ko mo woni yewte ɗo. Buy, no ton buy ɓe réformaaka. Hiɓe anndi piiji ɗin fof no yaari. Haray dey ɓee ɗoo wonay ko fuɗɗa ñaaweede. Silon kanko haala ministre on, kanko hikkiɗo ka senngo ñaawoore ka leydi meɗen ton, Alphonse Wright. Ko non woni no men humpitori. Buy non holli ɗum ɗoo waawataa laate sabu fii honɗum goɗɗum piiji buy hino woodi ko manki ton. Yeeso ittay kumpa. Ka Mouvement l'UFDG Koundara International faamiron non kadi. Mi anndintinan tun ka senngo armée ɓe ka bata aéroportuaire, haray mi anndi, mi ɓeydan seeɗa feññinangol. E ne kañum o Abdoul Gadri Diallo waraaɗo hanki. E ne ka tigi ton ɓe holli haray ɓee ɗoo hino ton feendo ko o fellanoo. Kadi CIMS on kadi hari no ton. Ɓe holli ɓee ɗoo hino sonjude jamaa ko ɓe tigi woni warde. Wonon sukaaɓe ɓen Conakry ton ɗe ka capital meɗen. Won kala nde ɓe yii ɓee ɗoo ka tigi tigi on, ɓe taway ɓe waata muññaade ko ma ɓe bugondira kaaje. Haray non, weldi yaagal ngal, maanaam ɗo, fuɗɗano yaafondireede gila ñande 5 septembre. Parce que fii honɗum, hari jamaa Lagine on fof weldi e armée on. Jamaa Lagine on fof hari weltanike surtout l'action ngal, hari weltanike armée Lagine ɗen. Kono feendo ɗo, hakkundeeji meɗen ton ɗe, ka tigi tigi on hino wawi wa bare e ñaari. Sabu fii honɗum, en hawrata hannde kadi e maɓɓe. Kadi na ɓe haanden hoolaade, haandi taggendi ɓaare. Si na ɓee ɗoo ɗoo fop, yo effacé, nouvelle goɗɗo goo ara. Miɗo anndi non on nouvelle ari ɗoo be. Ko si tawi woni seeleyankeejo on laami ko Lagine. Cellou Dalein Diallo, solution de la nouvelle génération guinéenne. Inchallah, bientôt, il sera président de la République. Président Cellou, feendo o sayɗo hiɓe continue e tintordugol e yimɓe personnalité ɓen ka senngo Europe. E si ɓe iwi ton kadi, ɓe artay haa Dakar, ɓe yahay kadi Afrique du Sud. No kadi, no ton kadi ɓe tumbondirta, si ɓe arta non, enen ka tigi tigi on Dakar, quelque temps ɓe naata ka leydi maɓɓe, Guinée Conakry. Ñalaande nden si hewtoyi, saa'i nde ɓe yahata Lagine, men idoto on weeɓintinande on ɗum ɗoo kadi. Men haalana on ñalaande président Cellou Dalein Diallo hewta Conakry. Alors, mi ɓeyda anndintingol militant et sympathisant de l'UFDG. Haray mouvement ji ɗin fop, samediire araynde ɗoo nden mo kala yo yahu tawide assemblée meɗen on. Yo ton heewu haa wona hara hay heƴetaake. Fii jentagol annden ko honno fokkintiniraa kadi. L'UFDG lanat ko honno faaliraa yo waɗu. Dénoncen kadi piiji bonanduyeeji buy ko ɓee laamiiɓe fendo hannde CNRD ko ɓe woni waɗde kon. Ka mouvement l'UFDG Koundara International en arda e haa ɗoo. Haqqeeji meɗen ɗin ko en dartano ɗi, foolen mo no faalaa dowlude. Je vous remercie, mi salmina jamaa on ka fop. Mi kontata sakko mi falja. Je vous remercie, on est ensemble. On jaaraama. Wassalam.